Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akka i tmeddit, anda i wen-d-heggaɣ akarṭun isallen, ladɣa ɣef ubalun, ɣef ddabex uḍar, akked wayen nniḍen, surtout idles, les galas i d-iteddun di décembre akini, diɣenni, ruḥ akken ma janvier, mkul à chaque fois yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, akken ad qqimeɣ tagnit akini, anda ad d-tekkim yid-neɣ, ma tebɣam mbeɛd ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tebɣam. Ad nebdu tamezwarut ɣef la Coupe d'Algérie, taqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer, imi ass-akini yella-d le tirage au sort du quatrième et cinquième tour. Mazal la JSK ur tettekki ara deg wayakini, mais l'Olympique Boxbou ad d-tekki am nettat am Burǧ Mnayel. Dɣa, spécialement, le quatrième tour, l'Olympique Boxbou teɣli-d nettat akked Burǧ Mnayel. Ad urarent ass n 12 décembre. Ad urarent normalement deg Uqbu, parce que teffeɣ-d d Aqbu i d tamezwarut. Donc, ad turar le quatrième tour le 12 décembre, nettat akked Burǧ Mnayel. Umbeɛd tin irebḥen di temlilit akini, ad turar d terbaɛt ara irebḥen di temlilit l'USM Lḥerrac akked Lqebba, RC Kouba. L'RC Kouba i tessnem n zik, n Ṣaleḥ Ɛeṣṣad, lweqt-is asmi tesɛa, asmi teǧhed Lqebba. Donc, voilà d acu ara d-nini. Timlilit aki, le cinquième tour, le cinquième tour ad d-yili ass n 16 décembre. Voilà, yeɛni, pour plus de précision ɣef temlilit akini, la Coupe d'Algérie, ma yella tɛedda, ma yella tɛedda terbaɛt n Buqbu neɣ Burǧ Mnayel, ad turar contre l'USM Lḥerrac neɣ Lqebba, tin irebḥen deg-sent i snat. Voilà. Olympique Aqbu JS Burǧ Mnayel, cinquième tour, vainqueur USM Lḥerrac, RS Kouba. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef la Coupe d'Algérie. Bien sûr, mbeɛd ad d-kecment trebbuyaɛ le sixième tour, ma semmi akkagi, ad d-kecment trebbuyaɛ nniḍen, tirebbuyaɛ n la Ligue 1, bien sûr, la Ligue professionnelle. Ad nuɣal justement à la Ligue professionnelle, anda ad d-tili temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Wehran di Wehran, ad d-tili ass n ssebt ɣef 6 n tmeddit, ilmend n wass wis 8, tilɣuɣa. Donc, ad d-tili ɣef 6 n tmeddit, u ad d-tɛeddi di tiliẓri la sixième. Normalement, di la chaîne La Jeunesse, akken s-qqaren, la sixième, donc, dinna ara d-tili temlilit-agi, ara d-tɛeddi temlilit-akini. Dɣa la sixième journée, anta, timlilit-akini gar Lmuludya n Wehran akked la JSK, ad tt-isselḥu umfarag ṣṣeḥrawi, xeyyren-d ṣṣeḥrawi, Buxatem, akked Ben Bouriche, le quatrième arbitre, donc, c'est Sahwadj. Voilà. Yeffeɣ-d lexbar ayen yeɛnan la JSK belli Badreddin Souyad, imi contesté une action n l'arbitre, ad ixelleṣ 10 imelyan n lexṭiyat. Netta i ixellṣen tura, tura yennulfa-d lqanun, lexṭiyat d les joueurs ara tent-yettxelliṣen. Win ay contesté, ama d akken yebɣu yili, d netta ara ixellṣen lexṭiya. Pour un joueur comme Souyad, ad ixelleṣ 10 imelyan pour avoir contesté. Donc, voilà. Ur d-yeddi ara deg winat i la décision i d-yeffɣen i nwala, ur d-yeddi ara belli il sera suspendu. Normalement, tura d lexlaṣ, xelleṣ, tcontestiḍ, xelleṣ, sauf ticki le jeu dangereux neɣ kac ḥaǧa akka, dinna c'est, amek i s-qqaren, imahat ad suspendu. Pour le moment, ur nufi ara yeffeɣ-d belli il est suspendu deg wayen i nwala. Donc, Souyad Badreddin, numéro 5, fkan-d numéro 9, contestation de décision, sanction 100 000 dinars d'amende, circulaire FAF du 2, numéro 2, circulaire de la FAF numéro 2 du 9/11/2023. Melmi kan i tnejmaɛ la FAF ɣef leḥwayeǧ-akini. Donc, voilà. Ma d ayennat, amek i s-qqaren, ayen yeɛnan la suspension n lɛeb, ur d-nnan ara, xas ɛni Suyad ad yili yesɛa déjà deux cartons jaunes, donc yezmer lḥal, umbeɛd ad d-teffeɣ une autre décision. Pour le moment, ur tt-nwala ara, hein, dakini, la décision i d-yeffɣen, ur tt-nwala ara, dakini, i les décisions i d-yeffɣen. Ffɣen-d ɣef CSC, utilisation de fumigène, Lbeyyeḍ, 40 000 dinars, contestation, yiwen umyurar l'US Souf, 100 000 dinars, Sexri Youssef, l'US Souf diɣenni, suspendu jusqu'à son audition. Voilà, aṭas les décisions nniḍen, les fumigènes, jet de projecteur pour Khanchla, deuxième infraction. Donc, yezmer ad ruḥen ar winnat, ad ruḥen ɣer la suspension, zemren ad ruḥen alamma d le huis clos. USM Khanchla. Donc, Suyad Bedreddin, d ayen d-yeffɣen, ur d-yeffiɣ ara belli il va être suspendu. Pour le moment, donc, on n'a rien vu, leḥwayeǧ-akini, ur nezmir ara ad d-nini kter n wayen nwala i la sanction-akini i d-tewwi la FAF, neɣ la commission de discipline, la FAF neɣ la Ligue. Voilà. Timliliyin ara d-yilin la huitième journée, c'est USM Khanchla, Lbeyyeḍ akked le PAC, Lmuludya n Lezzayer akked NC Magra, l'ASO Chlef akked l'US Souf, la JS Saoura akked l'Entente n Sṭif, l'MCO akked la JSK. D wiki, d tikini i d timliliyin ara d-yilin, donc, la huitième journée. Surfet-iyi ma ibeddel-iyi kra, xaṭer walaɣ dakini quelque chose. Donc, l'interclub, la CAF, donc le CRB, l'USM Alger, nutenti, timliliyin-nsent ad ttwawexxrent. Voilà, ṣebret-iyi kan, wid yebɣan ad d-ikkin, ilaq-ayi ma wwiɣ-d isallen akini, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-ikkim. Donc voilà, ayen yeɛnan la JSK, mazal bien sûr iɣeblan di la JSK mazal ttkemmilen. Akken teẓram, tella la question, le match nul i d-yewwi, i texdem dakini la JSK tikkelt nniḍen, match nul à domicile, umbeɛd heddren, ixwa lhedra, wara iruḥen, wara yeqqimen, Ǧamal Mennad qqaren, imahat ad iruḥ, imahat iruḥ akk ya, mais rien d'officiel pour le moment, ur d-yeffiɣ ara kra di la page officielle n la JSK. Nekkni ma, bien sûr, ma yeffeɣ-d kra officiel, ad t-id-nawi, ma ulac, ur nkeččem ara kan les supputations kan akka, ma yenna t-id-yiwen, neɣ ad t-id-npartaji nekkni. Nekkni ur tent-nxeddem ara tikini. Voilà. Tessnemt akini. Ur tent-nxeddem ara. Ur nxeddem ara tilufa-yakini. Donc, pour le moment, la JSK ur d-communique ara kra ɣef wayen yeɛnan Ǧamal Mennad, imahat ad d-yili kra. Nnan-d belli ad vont prendre des décisions, mais d acu les décisions? Pour le moment, ulac d acu i d-yellan. Yella waḍu cwiya, aql-i yettismiḍ lḥal, d tameddit n wass, ad wen-id-sekneɣ akkagi ttṣawer, Tizi Wezzu. Voilà, d tameddit n wass, d iṭij, ula d ass-akini d iṭij, d acu kan, voilà, il n'y a pas pour le moment, ur d-yuɣal ara ugeffur, heddren imahat ad d-yuɣal ugeffur ass n ssebt, yezmer lḥal ad d-yuɣal ugeffur ass n ssebt. Tura ad d-nawi ɣef yennayer i d-itteddun akked les galas i d-ittilin i tamiwin yemxalafen. Bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-asen de façon faire un peu une publicité gratuite i inaẓuren n tmurt n Leqbayel i irezzun, surtout ar berra bac ad xedmen les galas-nsen. D akini i tmurt n Lezzayer, d akini ɣur-neɣ, bien sûr, Lezzayer tamaneɣt, ad yili yiwen uɛeẓẓar ccna ass n 12 yennayer irumyen, neɣ yennayer imaziɣen. Donc le 12 janvier, Lounis Ayt Mengellat ara yecnun di la Coupole. Voilà, i tura tzemrem ad tuqmem, ad txedmem, ad réservem, ad truḥem, ad tḥeḍrem. D acu, ccna n Lounis Ayt Mengellat, d argaz ɛzizen akkit ɣef Leqbayel, Leqbayel lɛali, mačči Leqbayel am ccmata i walaɣ dinna, Ḥmed Afuḥan yekcem-d, ixeddem-aɣ-id des messages dinna. Voilà, yessen kan ad ineɛɛel ccrab. Aḥlil, aḥlil, Ḥmed Afuḥan. Kan ad d-iruḥ ɣur ar dakini, ad d-ittawi dinna. Donc, d acu ara d-iniɣ? Anef-as ɣulli ad yuqem. Mi meḥsub, bɣiɣ ad d-iniɣ, voilà, nesɛa irgazen d lɛali-sen, ad iṭul Rebbi di leɛmur-nsen, akka am Lounis Ayt Mengellat, am wiyiḍ, gar-asen, bien sûr, yella Lexḍer Sennan, ara yecnun ass n 3 décembre akini, di lkabaret sauvage di Fransa, ruḥet ad terzum, ad teslem i Lexḍer Sennan, yesɛa ccna ḥlawen, ccna lɛali, ccna sensible, sentimental, et cetera. Ruḥet ad tḥeḍrem le gala-ines ara yexdem Lexḍer Sennan, ilmend 30 iseggasen ayakini tura icennu, bien sûr. Voilà, u diɣenni, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen i lehdur i s-d-yewwi akked Berbère Télévision, i nwala la chaîne Berbère Télévision, yenna-d belli ad ḥeḍren inaẓuren nniḍen, ad d-rzun, ad ḥeḍren inaẓuren nniḍen ɣer tama-s. Ass u baraka d wa kan akka lexbarat sya u sya. Ass lǧemɛa-yakini, ass amenzu n décembre, ad d-tili ttebyita di lǧameɛ n Sidi Reḥmun, i taddart n At Mḥend, di Friḥa, ɣef 11 uzal, rzut ar dinna bac ad twalim, ad d-tḥeḍrem ttebyita-yakini, ad teččem seksu d uyaziḍ neɣ d uksum, lmuhim d lɛali ad terzum ar dinna, ad d-txeẓrem ttebyita-yakini neɣ lweɛda-yakini ara texdem taddart-akini. Donc, ass n lǧemɛa-yakini ɣef 11, akken s-id-nnan, yiwet l'affiche i d-partajin sya u sya di internet, din i tt-id-newwi nekkni. Il est authentifié, donc nezmer ad d-nehder fell-as. Donc, d lɛada i xedmen di lǧenna, di taddart-akini, umi qqaren At Mḥend, lǧameɛ qqaren-as Sidi Reḥmun, ad yili d jedd taddart-akini, akka i ttilint tudrin, amezwaru n taddart, d winna, xedmen-as taqerrabt, xedmen-as, voilà, u xedmen lǧameɛ diɣenni dinna. Donc, rzut ad twalim, ur tficṭim diɣenni, xaṭer aql-aɣ tura d taxerfit. D acu i d taxerfit? Ad ken-id-sfehmeɣ d acu i d taxerfit. Taxerfit d tafsut, mačči d tafsut. C'est-à-dire, ad twaliḍ tafsut, tefsa ddunit, ula d ijeǧǧigen tteffɣen, lameɛna mačči d tafsut. Axaṭer tura ara tebdu ccetwa gar-aneɣ kra, ad tebdu ccetwa, donc d taxerfit, qqaren-as taxerfit. Voilà. Bac kan ad d-sfehmeɣ d acu mi qqaren taxerfit, ad tḥussem iman-nwen d tafsut, d iṭij, yeḥma lḥal cwiya, mais l'environnement d azegzaw, llan wanda d-ttekkaren, même akkagi ttekkaren-d ijeǧǧigen, d taxerfit, qqaren-as taxerfit. Voilà, nettkemmil. D ass umenzu n décembre, ass n 31 décembre, ad yili réveillon di la salle Mélodie Stens i Paris waqila, i Paris, anda ad xedmen, ad réveillon-nin dinna, wid yebɣan ad rzun, réveillon 2023, akka i s-semman, anda ad d-ḥeḍren rebɛa inaẓuren, Kamal Cennan, Murad Gerbas, Massa Bouchafa akked Saɛid Yusef. Donc, i la salle Mélodie Stens. Wa ad yili diɣenni le DJ Kamal. Di tama-s, Ɛebbas At Rzin, atan ussan-akini, atan i Kanada. Ittheggi yiwet tmeɣra netta akked Silya Uld Muḥend akked Nurkan. Ass n 3 décembre akini, ad cnun dihina i le Théâtre Le Château di Montréal. Tzemrem ad terzum, ad tḥeḍrem dinna tameɣra-yakini, Ɛebbas At Rzin, ccna icebḥen, ccna ḥlawen, ruḥet ad tḥeḍrem dinna. Sina ad yuɣal ar Paris, ar Paris, anda ass n 8 décembre ad yili uɛeẓẓar di le Café des Sports, akka i s-qqaren, donc au avenue Roger Semat, Saint-Denis, ad yili dinna uɛeẓẓar s ccna yid-s. Ma tebɣam ad terzum di Paris, donc, melmi d-yuɣal, le 8 décembre, ara d-yili wayakini. Ass n 12 décembre, ass n 9 décembre diɣenni, ad yili, ad yexdem diɣen yiwet tmeɣra, si tameɣra, ad yecnu, lmuhim ad yecnu au 404 de Flandre di Paris. Rzut dinna bac akkenni ad d-tḥeḍrem ccna-yakini n Leqbayel, Leqbayel utile, Leqbayel yessefraḥen wiyiḍ, d-ittawin awal lɛali, mačči am Ḥmed Afuḥan, ata i d-ikcem dakini, deg mi ara d-yekker, ḥaca yir awal, ḥaca nneɛlat, ata yuli-d ar dakini, yettuxxam-d, yesneɛɛil-d. Voilà. D acu ad fakeɣ kan bac ad ken-id-xebbreɣ di le TikTok-nneɣ akked diɣenni di Kabylie News Télévision di YouTube, nebda nettak-d, nefteḥ yiwet la rubrique, neɣ une playlist, akka i s-qqaren dinna, une playlist anda d-nettak les avis de décès, ayen d-iḍerrun, bac win ur yezmiren ara ad iruḥ ad yeḥḍer tanḍelt n wabɛaḍ, au moins ad isel, ad isiwel i imawlan, ad ten-iṣebber, donc nenna-yas ad tent-id-nettnawi, surtout dakini di temdint n Tizi Uzzu, rezzut ar TikTok-nneɣ, dinna ad d-tafem la rubrique-akini i nefteḥ. U diɣenni nettawi-d les rubriques nniḍen, tettwalim-tent, nettawi-d tiqsiḍin, nettawi-d lemtul, nettawi-d ayen nezmer ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Voilà. Lexbar i d-yeffɣen dakini, l'APC de Buzgan tellansi-d, ad tellansi, neɣ tellansi akkagi tura, deg 20 novembre akini, alamma d ass n 14 décembre, le programme de solidarité i Remḍan. Donc, wid teɛna temsalt i yebɣan ad bénéficien, donc, ilaq ad d-heggin yiwen dossier, ad rzun, ad qerben à la mairie, anda ilaq ad d-heggin yiwen dossier deg-s 10 les pièces. C'est nécessaire, akka, bac pour éviter peut-être, bac ad ruḥen, ad truḥ lemɛawna ar wid i tt-yesteḥqen. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, nniɣ-awen tameddit-akini, akka d-tettwalim ɣer dakini, ar dakini, tameddit n wass, tameddit n wass, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, qrib ad iɣerreb yiṭij, voilà, ma tebɣam tura ad d-tikim, tebɣam ad d-tawim awal, neɣ win tebɣam ad d-idemandi, ad t-id-nessali, ad t-id-nessali, il y a aucun problème. Voilà. Voilà. Ttwaliɣ dakini les décisions, dakini, wid i d-ikecmen ɣur-neɣ, win yebɣan ad d-yali, ad d-idemandi, ad d-idemandi, bien sûr. Ttwaliɣ message. Ouais. Voilà. Ulac. Ulac wid d-idemandin ad d-yali. Voilà, voilà. Wid d-yettarun, arut ayen tebɣam, ça vous regarde. Nekkni, on essaie d'être utile, hein. On informe. On informe, c'est tout. Anda tura winnat-nni? Ah, winnat i d-yettuɣalen. Voilà. Ay akken kkes, ay Ḥmed Afuḥan, ruḥ ad truḥeḍ. Ḥmed Afuḥan, dayen, nekkes-it. Voilà. Ḥmed Afuḥan, terminé ɣur-neɣ. Aywa. Ḥmed Afuḥan. Ah, tekkseḍ tiɣeṭṭ. Bien sûr, ad ten-kkseɣ. Il me faut du temps bac ad ten-kkseɣ. Ilaq ad ten-waliɣ, bac ad ten-blokiɣ, wid i d-iqqaren yir awal, bien sûr, ad ten-blokiɣ. Ur ḥwaǧeɣ ara ad d-ruḥen ɣur-neɣ. Ḥwaǧeɣ leɛbad iṣeḥḥan di leɛqel, yebɣan ad d-awin kac ḥaǧa lɛali. Voilà. Donc, d ayen nettqellib nekkni. Mais ayen nniḍen, on n'a pas besoin. Ttruḥuɣ-d bac ad awen-id-sdukleɣ isallen. Ḥemmleɣ ad d-awiɣ isallen, c'est mon métier. D-nawi lemtul, s'il le faut. Xas nettawi-d tout au long de la journée. Pour le reste, voilà, hein, d aya, nettɣima-d samedi deg wass. Akka, pour le plaisir, on échange, nɣelli-d tiswiɛin d yergazen lɛali, nettqeṣṣir yid-sen, nɣelli-d s tulawin lɛali, yetturebban diɣenni, c'est avec plaisir. Pour le reste, ticki d-neɣli d yiwen, il ne cadre pas amek i nettwali, c'est normal. Déjà, ma ad teffɣeḍ ar ubrid, ad teffɣeḍ ar ubrid, ad d-temlileḍ d leɛbad i d wi tettemɛamaleḍ, i twulmeḍ, ad tqeṣṣreḍ yid-sen, ad tembaddaleḍ, ur temlileḍ ara n'importe qui ad thedreḍ yid-s, yezmer lḥal ad k-id-yeqqar yir awal, donc, voilà, c'est tout à fait logique. C'est simple, c'est simple. Ma twalim akka TikTok, neɣ YouTube, neɣ ayen, xedmen tout un système pour permettre aux gens de communiquer. Ad communiquer de façon civilisée. D'ailleurs, nutni ttṛappelin, il faut modérer vos écrits, vos propos, et cetera, et cetera. Mais umbeɛd, tiswiɛin win ay yessanimin le débat, neɣ le direct, yezmer ad s-id-yekcem yiwen, ad s-id-yessefsad lxedma, ad tebnu ṣṣeḥḥa, d ayen lɛali. Donc, ad s-id-yessekcem, ad s-yessefsed. Nutni fekkren i leḥwayeǧ akkenni. Nnan-as, dans le cas iruḥ-d, yekcem-d yiwen, ad yessefsed i wayeḍ, yezmer ad t-yessinali, yezmer ad t-yebloki. Xedmen-as une fonctionnalité, ad s-tkupiḍ, surfet-iyi, ad s-tkupiḍ le son, neɣ ma ulac, tzemreḍ ad teblokiḍ complètement. Hadi hiya. Ils ont pensé, parce qu'ils sont, bon, ils sont intelligents. Wid ixedmen système-akini, c'est pas n'importe qui. Pensin akk i leḥwayeǧ-akini. Nekkni, on l'exploite. Llan akken yebɣu yennulfu-d kra d lɛali-t, mačči ḥaca nekkni Leqbayel, s taɛrabt, s trumit, un peu partout. Il y a un anonymat derrière, donc yezmer yiwen ad d-ikcem ad d-yeqqar yir awal, yetturebba s yir awal, d acu ara s-txedmeḍ? D ayen yessen, yessen kan yir awal, yessen ad d-ineɛɛel, yessen, d acu ara s-txedmeḍ, ur tesɛiḍ d acu ara s-txedmeḍ. Donc ad tṣebreḍ neɣ ad teblukiḍ. Ma twalaḍ iɛedda lḥudud-ines, ad teblukiḍ. C'est tout. Hada ma kan. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ. Xeẓret, ma tebɣam ad d-tawim kra, ma tebɣam ad d-neḥku ɣef kra, inwet-d, proposez-d kunwi le sujet, mais sujet n ddunit, la vie quotidienne. Ad nehder ɣef la vie quotidienne, win yebɣan ad d-ikcem, ttwaliɣ dihin Ɣilas yeqqar-d, c'est quoi le sujet ? Le sujet, c'est les informations. Umbeɛd, ma nehder, ad nehder sur la vie quotidienne. Voilà, hada ma kan. En attendant, ad wen-id-ssekneɣ Tizi Wezzu, ad tt-id-twalim. Voilà, ha-tt-an Tizi Wezzu. En attendant, ad d-ikcem wabɛaḍ deg-wen, imahat ɣur-neɣ, ad d-yekki yid-neɣ. Umahat daɣen ad d-naf kra n lexbarat nniḍen. Dima deg isallen i d-itteffɣen sya u sya, surtout di internet. Tura kan i d-walaɣ, ssufɣen-d di Kanada belli l'association AKO, AKO, akken s-qqaren. Bon. Donc, l'association culturelle amazigh d'Ottawa-Hull, akken s-qqaren. Donc, nettat ad d-teḥyu ass amenzu n 2974 n yennayer, d s yiwen uɛeẓẓar exceptionnel, le 13 janvier 2024 au pavillon Excentricité du collège La Cité à partir de 15 heures. Ɛla ḥsab akka d-nnan, d Nouria ara yecnun, ara iḥeḍren tameɣra-yakini. Donc le 13 janvier à 15 heures, d tanaẓurt Nouria ara yecnun. Akken teẓram, Nouria tineggura, ussan-agi ineggura, neɣ melmi kan, ddwar-agi iɛeddan, tessufeɣ-d yiwen un clip icebḥen s waṭas, anda terra tajmilt i tulawin n Leqbayel i icennun, tebda-d s Crifa ar d asawen. Donc, tessufeɣ-d un clip magnifique. Donc, d nettat ara yilin, l'association culturelle amazigh d'Ottawa-Hull, donc, yennayer 13 janvier 2024, neɣ yennayer 2974, ma ur ɣliṭeɣ ara. 2974. Donc, voilà, vous êtes au courant d acu ara yilin. Nettkemmil. Azul a Ṛedwan, azul, azul akk wid yellan akka yid-neɣ, akka tura, ttwaliɣ drus ɛla kulli ḥal, mais lbaraka fi lqalil, akken qqaren s taɛrabt. Tenniḍ-d a Ṛedwan, Juve, tu travailles comme quoi a Mmi Saɛid? Nekkini tura aql-i d lantrit. Je suis à la retraite. Ayen ara xedmeɣ, xedmeɣ-t zik. Voilà, xedmeɣ comme journaliste toute ma carrière comme journaliste. Ɛeddaɣ, ad k-id-fkeɣ akk tous les détails ma tebɣiḍ. Asmi ɣɣareɣ ɛeddaɣ maître d'internat, umbeɛd l'administration ciṭuḥ. Xedmeɣ l'administration ciṭuḥ. Administration communale, dagi, la piscine n Tizi Uzzu. Xedmeɣ aseggas. Umbeɛd ruḥeɣ xedmeɣ comme journaliste. Voilà, xedmeɣ comme journaliste, pratiquement pour le même organe, l'APS, ami d asmi d-ffɣeɣ la retraite. Tura d antriti, akka, tura stufaɣ. Tura stufaɣ avec les moyens de technologie akini. Ça permet de rester akken tebɣiḍ. Nekkni surtout, parce que c'est des outils de communication et d'information i yi-semḥen belli aql-i ttkemmileɣ comme journaliste, mais indépendant. Donc voilà, d acu, c'est mon domaine, hein. C'est mon domaine, c'est pour ça mi d-ruḥeɣ tura, wwiɣ-awen-id akkit d acu isallen n wass-akini, sdukleɣ-awen-ten-id akkit. Tuɣ kan balak yiwen n lexbar ur t-id-wwiɣ ara, l'APW Tizi Uzzu tennejmaɛ ass-akini ɣef yiwet n temsalt yesɛan lqima tameqqrant, bien sûr, d tamsalt n waman ixuṣṣen, xuṣṣen waman di tmurt-nneɣ, amek ara nqablen. J'espère mačči ur hdiren ara kan akka, j'espère melmi fukken ad d-ssufɣen d acu ilaqen ad yettwaxdem, u diɣenni mačči ad xedmen 1000 recommandations, ad xedmen tlata, rebɛa les recommandations lɛali i izemren ad ttwaxedment. Xaṭer ḥeddreɣ les conférences zik, tout au long de ma carrière, ad ruḥen, wa d-ihder, wa d-yini, wakka, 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 umbeɛd il n'y a rien. Donc, même mi ara d-fken les recommandations, ad d-fken une liste n 20 les recommandations inapplicables. Ttaɛer bac ad tent-xedmen. Donc, axir ad xedmen les recommandations ara d-fken, ad d-fken les plus fortes, les plus pragmatiques, les plus sûres, bac elles vont être prises par l'administration, bac ad ttwaxedmen. Donc voilà, aman xuṣṣen, le barrage, nettwali, n Taksabt, xuṣṣen, d acu i s-ilaqen? Atan uɣalen ttpumpin di CBO ar le barrage, c'est du pompage, ça coûte, hein, ça coûte de l'argent, yeɛni, akkenni, xaṭer trisiti, s ara d-ssalayen deg barrage, deg wasif ar ubarrage, ttpumpin. Au lieu ad d-xedmen, dernièrement, yekteb-aɣ-d yiwen, il avait toute une vision akkagi, bac ad xedmen ttawil i s ara d-ttawin aman n CBO, ad ten-id-ttawin ar ubarrage akkenni. Mačči d apompe ara ttpumpin. Ilaq ad ɛeddin ar le projet-nni directement bac ad d-ttawin aman-nni ar ubarrage. Mačči d apompe, pompe tura, rnu pompe, rnu pompe. C'est pas efficace. Yernu d acu, d atuyau akkagi, ad iṣeggir ayennat. Alors que d iɣeẓran ur ttaččaren ara issifen. D iɣeẓran imeqqranen ur ttaččaren ara asif. Amek i tebɣiḍ d itwiyuten akken bɣun meqqrit, ad ak-ččaren abarrage. Donc, voilà, des recommandations, j'espère xedmen les recommandations lɛali qui peuvent être prises en charge, ad ɛeddin de vrais projets bac, xaṭer ar zdat, ar zdat, ma yeqqim le changement climatique akkenni, ad neḥṣel, enfin, nekkni meqqrit, ad nruḥ, mais wid ara d-yeggrin ad ḥeṣlen. Ansi ara d-awin aman? C'est un vrai problème. Ilaq i tura ad tuqmen. Voilà. Waliɣ Discovery, atan tenniḍ-t-id keččini, tfehmeḍ dima hada. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, parce que ma yella c'est une rencontre kan akka politique, hḍer, ini-d ad d-iniɣ, Non, ilaq normalement, amer d lebɣi, mi ara xedmen rencontre akini, ẓriɣ tura d acu ara xedmen, xedmen des recommandations, il faut charger un groupe qui va prendre en charge la question. Avec toutes les parties, s'il faut demander projet, s'il faut mettre, s'il faut, amek i qqaren, solliciter des entreprises, s'il faut faire un investissement, même lucratif, des entreprises ad ikkint dans un investissement, ayen yeɛnan aman, pourquoi pas? Donc, d wakini, donc il faut passer au concret, hein, xaṭer tura akkagi, le climat yettbeddil, aman ttxaṣṣan, aseggas akka atan qrib ad yeqqar ubarrage n Taksawt, mazal ciṭuḥ, une quantité, et encore ur neẓri ara s'il est envasé neɣ kac ḥaǧa deg umkan-nni. Donc, ilaq i tura ad fekkren amek ad ssalin niveau-ines. C'est comme ça, construire d'autres barrages, ad ɣiwlen yis-sen. Voilà, d acu, d waki, ttuɣ ur wen-id-nniɣ ara ɣef wayakini. Bien sûr, kul ma yella kra, ad d-nsawi. Tameddit n wass, qrib ad iɣerreb yiṭij, voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu, taggara n wass, ad ken-ǧǧeɣ s tikini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-iruḥen ɣer dakini. Ttwaliɣ Discovery yenna-d la nappe d'eau que Ifri exploite est au rouge. Twalaḍ? Ma dɣa d ṣṣeḥ, c'est grave. Faut faire attention. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i les directs nniḍen, neɣ les séries nniḍen. Ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n Tizi Wezzu.